Governu liuhusi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál selebra kontratu ho média konvensionál lima hodi distribui jornál ba munisípiu 12. Serimónia asina kontratu ne'e realiza iha gabinete SEKOMS, kinta-feira loraik, loron 20 fulan Fevereiru tinan 2025, iha Palásiu Governu Dili. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Dias Ximenes, hatete, ida-ne'e hanesan kontinuasaun programa governu nian, ne'ebé antes ne'e iha tinan 2023 to'o tinan 2024, hala'o ona SEKOMS servisu hamutuk ho média konvensionál lima, kona-ba distribuisaun jornál iha munisípiu sira. Portantu, ohin ita, Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál mai asina kontratu, asina kooperasaun entre média konvensionál lima iha área imprensa ninian. Tantu programa ida-ne'e, programa nonu governu nian, ne'ebé hala'o tiha ona desde 2023, 24, i ohin ita asina, ami asina, governu asina ho média lima ne'e, atu bele hala'o distribuisaun jornál ba iha munisípiu sira. Loos duni iha redusaun osan uitoan i durante ne'e, kada média, 2024, kada média nia loroloron nia ezemplár 180. 180, tantu vezes cinco média na'in lima ne'e, tantu loroloron ne'e, 180 vezes cinco ne'e ba iha munisípiu sira. I tinan 2025, iha redusaun uitoan tanba iha mós redusaun orsamentu ba iha distribuisaun jornál, tun uitoan, ne'e la signifika katak jornál ne'e nafatin osan mak tun, mas lae. Tanba ne'e negósiu. Ne'e negósiu entre jornál sira-ne'e halo negósiu, com certeza. Governu sosa jornál tuir sira-nia presu ne'ebé iha. Depois governu sosa i governu hamutuk ho sira distribui ba munisípiu. Tantu agora diminui tantu uluk 180 ezemplár por dia, agora tun ba iha 100 ezemplár por dia kada jornál, kada jornál. Ne'ebé diferensa iha osan uitoan entre si molok ohin to'o asinatura ohin ne'e, mas kuaze fulan ida. Tékniku sira ho diretór sira tuur hamutuk atu bele diskute to'o aseitasaun hamutuk maka sira konkorda malu ona katak iha redusaun osan ba iha orsamentu tinan ida-ne'e, maibé jornál la'o nafatin. Enkuantu Diretór Timor Post, Jacob Ximenes, hato'o agradese ba nonu governu liuhusi SEKOMS ne'ebé iha inisiativa no hanoin di'ak hodi tulun média konvensionál sira iha rai-laran liuhusi programa distribuisaun jornál ba munisípiu sira. Iha mós média konvensionál lima ne'ebé selebra kontratu ho SEKOMS, maka GMN, STL, Dili Post, Independent, inklui média Timor Post. Nonu governu ida-ne'e, tanba sei iha inisiativa no iha hanoin di'ak hodi tulun média sira iha liuliu média konvensionál iha Timor-Leste. Hanesan, hanoin benefísiu no ka lae ne'e, ita haree liu importánsia oinsá jornál ne'e bele asesu informasaun ba to'o iha fatin ita-nia komunidade sira, ida-ne'e importante liu. La iha intensaun seluk atu buka lukru, sei buka lukru, hanoin ho distribuisaun jornál ne'e la iha vantajen ne'ebé ke di'ak ba média sira konvensionál, liuliu média imprime. Durante ne'e husi Timor Post nian karik, povu sente katak informasaun to'o iha sira-nia fatin i tanba hanesan ne'e, sei hanesan estila Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál dehan katak média konvensionál nu'udar konfirmasaun ikus liu ba informasaun ne'ebé ke espalla iha rai de'it. Reportajen Senhorinha Pereira, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.